Hukum ugamo dikatokan hare semato-mato. Dio hare semato-mato. Sebab tu kito keno jagolah. Bare hok demo jange kito dok ambik, bare hok kito, kito ambik situ tak apo. Bare demo samo serupo pun jange kito ambik, masuk campur jadi hok kito lah. Hare. Leh, kito masuk campur sebab tu harto tak jadi berkah. Sebab kito dok ambik campur harto demo masuk dale poket kito, harto demo ngaku hok kito ni dok panah ni. Supo ni ado jadi berlaku banyok rumoh kito gapo berlaku banyok duit tengoh. Ha, berlaku kan ni. Duit sejik, duit tadika, ha, ni banyok. Ha, ni banyok ni dok berlaku sebab tu nok pese kepado puok kito sikit lagi. Kalu kito jadi tok ime, kalu kito jadi tok khatib, kalu kito jadi pemimpin, cikgu tadika, kemudir tadika pun deh. Kalu kito tak lebih sangat ha duit, kito soh-soh pege lah duit. Ha, kalu kito raso kito tak yakin kato kito jago weh amanah duit tengoh ni, duit tadika ni, duit sejik ni, ataupun duit ore pegi mari, duit syarikat mati, kito tak yakin kato kito buleh jago, tak jadi fitnoh, ataupun kito tak ado gapo. Jadi pasal tak yakin kato kito buleh jago, takutnyo dio ambik duit tu masuk campur nge duit kito. Kalu kito tak yakin, kito tak soh. Tak soh jadi mulo gitu. Tak soh duk caro mulo ha, masalah reto ataupun masalah duit itu. Sebab dio berlaku banyok. Ha, kade duit sejik rete gi wak nego dulu. Kade-kade duit sejik wak pege kebun dulu. Ha, tak apo nok bayar, lepah ni tanyo-tanyo, tak bayar, sapa sudoh. Sapa mati tak bayar duit tengoh ni. Lepah duit tengoh ni milik sapo? Milik ore ramai. Buke tue sore. Tak semuo aku sedekoh 10 kok, ha, ado samo demo ni tue. Ha, ni sedekoh 100 kok ni tue. Ha, aku sedekoh 1000 kok, ha, ni tue. Mako tue tu banyok, banyok ore, beratuh-ratuh ore. Hok duit 100,000 tu, tue tu beratuh-ratuh ore. Lepah tu kito nok gi mito maaf sapo di akhirat esok? Nok gi mito maaf sapo? Nok gi mito maaf sapo? Duit tengoh ni tue yo sahibul mal tu, ore panggil kasirun, banyok sangat-sangat tue. Lepah tu nok gi mito ampun tok ime sore. Tok ime nok maaf tak leh. Sebab buke bare tok ime, cumo tok ime tu retoh yo. Tok ime caro yo. Lepah tu nok gi mito maaf sapo, nok mito maaf tak leh. Ha, sebab tu jago. Kalu raso tak yakin nok caro duit tengoh, raso caro. Namo ke jadi fitnoh, lepah tu kito pun, apobilo ambik duit tengoh jadi campur kito, duit kito pun pah dio. Akhir-akhir, hok kito ado, hok lamo habih. Hok kito di tu. Sebab kito make duit tengoh. Ha, ni jago deh. Banyok ado berlaku, banyok ado timbul. Kito harap-harap jago lah buku duit. Sebab tu, nah, boya di hari ni, duit tengoh kito tak suko doh. Hari kito wak ke bapak tu sip suko doh. Ni duit sejik, duit pondok, duit gapo, tak suko. Duit hok kito suko. Pak duit hok pondok suko. Tak suko-suko doh. Kito jange masuk campur. Kalu kito tak masuk campur, insya-Allah duit tu jadi berkat, pak duit tu yo kebiok, kebiok, kebiok. Sebab nok royak demonyo, duk caro pondok ni 10 tahun lebih doh, duit pondok tak biaso habih. Duit pondok tak biaso kato dio tak dok langsung weh dale kelang dio, dale peti tak dok. Ado habih semuo. Hok molod ni lebih, ha, tak ado guno molod tahun depe mari doh. Ha, duit ni mari, ha, tak ado tubik doh. Nah, palo ni hok warga kito duk ni buat bomo ni, ado buko klinik minggu sekali, minggu sekali lah nok royak kepado puok kito. Sebab tu keno caro wi molek. Harto ore jange sekali-sekali masuk campur. Duk setuh masuk dale kito. Pah minggu-minggu, hok demo mari duk bomo hari-hari minggu ni. Pah sudoh masuk tiko kito tanyo habih 15 ore segerup, mako kito masuk dale. Buat tawa demo, pah puok ni nanti atur sapo, so puok ni, so sapo buat gapo. Pah duit ni, anak minggu, ado semuo, 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Ni duit tengoh ni. Duit pondok. Nok wak kijo dale pondok semuo, gapo sakut dale pondok semuo, ha, duit ni. Dio mari semuo. Ha, sebab tu kalu kito wak keno buku duit, jadi berkat, duit dio kebiok, kebiok dio tak habih buat ni. Ha, nok pese amak-amak, anok-anok semuo ni, pelajar-pelajar semuo, sikit lagi kalu nok jadi tuo, kalu nok pege ha duit, kalu kito tak yakin, kito raso tak, aku tak leh buku duit. Nok jadi ke, nok jadi kelang kabut, ataupun nok jadi campur. Ha, tak soh. Undur diri mulo. Takut wak kito duk make duit hok tengoh ni, takut sikit lagi buke make kodak tengoh, dio make sapa harto kito. Ha, tu gerak molek tu. وأما إذا لم يكن لك يقين. Dan adapun apabila tidak ada bagi engkau tu yakin. Ha, tidak ada bagi engkau tu yakin ni, tak ada yakin 100%. بذلك, dengan demikian itu, demikian mana? ما تيقنت كونه ملكا للغير. Mu tak ada yakin juga kata tu milik bagi orang. Ha, tak ada yakin tu nak بذلك أي بما تيقنت كونه ملكا للغير. Mu tak ada yakin kata milik bagi orang juga. ولكن يغلب على ظنك. Dan tetapi kuat dan benih على ظنك, di atas seko engkau. Ha, di atas kuat seko engkau, أنه, bahawasanya, ما تيقنت كونه ملكا للغير ni, كذلك, seperti demikian itu. Nah, seperti ملك للغير, milik bagi orang lain. Ha, kuat seko tu milik orang lah, tapi tak cerak juga hok kita, hok demo, kain demo ke kain kita ni, duit demo ke duit kita duk sini, sebab kita pun ada sini. Ha, jadi tak yakin 100%. Kita kata, apabila yakin, makna tak 100% kata ni hok demo. Ataupun 100% hok kita. Hok ni dia panggil yakin. Ha, nak yakin. Yakin ni sampai tahap mana? Tahap 100%. Ha, nak yakin. Yakin dia panggil yakin penuh-penuh, dia panggil haknya 100%. 100% imo hok kita, wa imo hok demo. Kalu yakin kata hok demo ciak-ciak, hok ni فهو حرام, hok ni haram. Tapi kalu kata yakin hok kita 100%, putus yakin kita 100%, tak ada kata nak nik, dia kata, eh, hok demo ke hok kita, dak. Yakin hok kita, hok ni tak haram. Tapi kalu harta ni 80% ataupun 70%. Nah, kuat seko lah. Makna kata ظنك ni, kuat seko engkau ni, yo duk tahap mana? Yo duk tahap 80% ataupun 70%, bare demo ke bare kita, bare demo ke bare. Ni orang panggil غلبة ظنك, di atas kuat seko engkau. Maka barang ini kalu yakin kata hok demo, hok ni haram hukum tubik. Kalu duk kuat seko kata, eh, hok demo ke hok kita, hok ni jadi شبهة. Dinamo kata syubhat. Sebab dia katanya, gapo, فهو, maka ia, ما يغلب على ظنك tu. Barang yang kuat seko lah di atas bahasa seko engkau. فهو, maka ia, ما يغلب على ظنك أنه, saat ni tu. Barang yang kuat lah di atas seko engkau tu. Ha, gapo dia ni? شبهة. Nah, dinamokan barang tu syubhat. Ha, barang jadi keliru, jadi semabut, kalu tak, 80% tu hok demo tu 80. Hok kita tu 20. Ha, lik kita tu. Maka barang ni dia jadi cerak, tak cerak, nyata, tak nyata, tahakkuk ke tak tahakkuk. Maka barang ni nama syubhat. Maka kita nak ambil ke kita nak tinggal. Kalu kita nak warak, ha, maka kita tinggal lah. Tak usah lah. Ha, ni. وقال آخرون, dan telah berkatalah oleh yang lain daripada mereka itu, lain daripada al-ulama. Ha, آخرون من العلماء lah. Takdir lah. وقال آخرون, dan telah berkata yang lain mereka itu, أي من العلماء, daripada ulama. بل الحرام المحض, bahkan bermula perkara yang haram semata-mata itu, ما, ialah barang, يكون به, yang adalah dengan dia, dengan barang, علم, ada ilmun. Apa makna ilmu? يقين, yakin. 100% tahu benda tu, tu makna ilmu, makna يقين. Dia tahu dengan perkara tu kata haram. Ha, dek. Haram yang semata-mata ni, barang yang adalah dengan dia ilmu. Tahu juga. Kata barang ni hok demo. Reta ni hok demo. Allah, masya Allah lah, duk balah buku pedih, buku takir, buku reta, masya Allah. Ha, dia kata balah adik beradik, sapa tak teroh. Rupanya harta dunia. Harta dunia boleh wak gi dak? Tak boleh wak gi. Tapi balah lah deh. Sapa tak teroh, sapa tak berkecek. Sapa mati tak kecek dua beradik ni. Buku apa? Buku reta sikit je. Ha, ni. Kemudie kito tu ore panggil harto yang hare, makno harto yang kito ado denge dio pengetahue ataupun yakin cak hok demo. Cak kito. Ha, dek. Au ghalibu zanni, ataupun kuatlah oleh seko. Ha, kuat seko kato hok demo. Ha, tanoh ni hok demo. Ha, deh, rumoh ni hok demo. Ataupun kereto ni kereto hok demo. Ha, yakinnyo begitu ataupun kuat sekonyo begitu. Kemudie apabilonyo duo perkaro, katonyo sebut kato bendo ni ulamo kito ni, setengoh daripado ulamo-ulamo tasawuf kato, kalu bare ni tahu nge dio tu ilmu, ado nge dio tu ilmu, tahu sungguh, yakin sungguh, ataupun kuat seko, mako perkaro ni nok kato hare ke nok kato syubhat? Ha, kemudie kato setengoh ulamonyo kato dah, li'anna ghalabatadh zanni minnah. Kerano bahawaso kuat seko. Ha, kuat seko 80%, 90% kato bare demo, tanoh demo. Ha, dek. Tajri, berlakulah iyo, iyo ghalabatuz zanni minna, daripado kami ni, minna tu. Li'anna ghalabatadh zanni minna, minna tu murad minna tu daripado ulamo-ulamo tasawuf lah. Minna ai minas sufiyah. Ha, daripado ulamo-ulamo tasawuf lah. Dio kato kuat seko 80%, 90% ni. Tajri, berlakulah iyo, tertanggung iyo ghalabatuz zanni majral ilmi, pado tepak berlaku ilmu, tepak berlaku yakin. Makno kato di dale ilmu tasawuf, di dale puok tariqah as-sufiyah, apabilo kuat seko ni, mako mereko pege, mereko tanggung kepado masalah sapa kepado tahap yakin dah. Ha, jadi makno mereko berlaku kuat seko ni pado tepak berlaku bagi ilmu ataupun tepak berlaku bagi yakin. Makno kato, hok 80% kito kato harto demo, ataupun bare demo, 90% demo. Ni kuat seko ni, 95 kuat seko, 90 kito kato bare demo 90%. Ha, makno kuat seko. Mako setengoh daripado ulamo tasawuf dio kato, masalah hukum kuat seko ni di sisi kami ataupun daripado kami as-sufiyah, mako ditanggung kuat seko ni pado menepati hukum bagi yakin. Ha, berlaku pado tepak hukum yakin doh, kan? Tu makno tajri majral ilmi fi katsirin minal ahkami, pado kebanyoke daripado segalo hukum syarak, golek ke pado kuat seko, mako ulamo setengohnyo, yo berlaku kuat seko itu pado tepak yakin dan tepak ilmu doh. Ha, sebab tu kalu kito raso kuat seko demo, wi demo, ha, raso kacau, ha. Dah, bare hok kito tetak hok kito. Kito ni yakinlah tu rezeki kito duk mano yo mari pun. Duk mano yo mari. Wak lah mano pun demo tok soh duk sekat yo mari. Tapi kito wi betul nge Tuhe so yo. Tok soh duk kato demo, tok soh duk dengki demo, tok soh duk jahak seko demo. Bare hok kito tetak jadi hok kito. Tok soh demo duk sekat lah anu, yo mari jadi hok kito. Ha, sebab tu kito tak dok keno duk serabut. Ni hok duk serabut kito duk bare hok demo, kito nok kito hok duk serabut. Bare buke kito pun nok jadi hok kito. Hok tu yo serabut mano-mano duk mikir. Kito wak lagu mano buleh kok tu ni. Bare buke kito. Duk mikir nok tipu demo, nok kenak demo, nok ambik bare demo, nok wak gapo. Tu duk serabut. Tapi kalu kito pikir tu, bare hok kito tetak jadi kito, rezeki tetak hok kito jadi hok kito. Rumoh ni nok buleh kito, buleh kito, tanoh tepi ni hok buleh kito. Ha, supo tanoh tepi ni, kalu yakin, kalu satu hari nok jadi hok ponok, jadi hok ponok. Sebab tanoh lek nu dulu kito nok ambik maso kak pai 10 tahun, kak-kak dah tanoh buat pade hok kito nok ambik tu. Pade hok kito nok main bola. Buke ponok dah setahun, 2 tahun, wi tak ado mano leh. Tapi dah tu sapo sikit-sikit pado pelajar lamo. Tanoh tu sejuto, nah, tanoh tu semuo 1,060,000, nah, 10,600,000 semuo tanoh tu. Tapi tuo bayar 500. Lepah tu tanoh Darussalam tu 160,000. Nah, ambik maso tu. Lepah tu ado ore tuo sore kato, "Eh, nok ambik buleh ke dok ni, kito ni duit pun tak dok." Maso tu ponok baru buko, kijo apo pun tak dok molek mano lagi. Ore panggil sekaki kito pun tak dok comel mano lagi deh. Ha, tapi ado satu ore tuo kato nah, yo kato babo, yo kato tak dok keno bimbe. Kalu tanoh ni nok jadi hok ponok, nok jadi hok babo, jadi hok babo, tak dok keno bimbe. Lah mano tu hewi rezeki. Ha, tapi dio kato lah, kito pun mikir cari duit berat-berat. Lepah tu, nah, tuwe Kru Ehok ni, Kru Ehok di Lago Katok ni mari. Yo kato tanoh ni, kito tok seh doh. Yo tok sejuto lebih. Mulo tu yo tok 700, 800. Lepah tu duk mari tu sejuto lebih. Kito tok lawe lah sejuto lebih. Cari duit sahang. Lepah tu yo mari royak gini, yo kato apo, itulah ni. Jadi tanoh ni yo lekak di bank. Tanoh tu bank nok lelang. Tanoh kito duk main bola tu nok lelang, bank nok lelang tu. Sebab anok yo pak cu tu lekak duit bank banyok. Duit ท.ก.ส. Lekak duit bank banyok sakni tu. Yo kato gini babo, yo kato kito nok jua tanoh ni 1,600,000. Lepah tu 1,600,000 kito tok perlu. Kito nok baya duit takdok lah ni, duit ado 800, 900 yo. Kalu sejuto lebih kito tok seh ambik, tok berani, tok lawe lah nok cari duit pulok. Nok cari duit pulok tu tok lawe. Lepah yo kato gini lah, kato dok, yo kato babo baya 850 tu yo, 800, 900 tu yo, tapi hok lebih pado tu anok yo nok baya diri. Ha, supayo apo, yo duk saye tanoh, yo takdok saye tanoh ni. Yo saye tanoh hok tepi wak ni. Ado sera lagi ni, hok nu jua lu tubik, ado kat-kat 2 juto nu. Lepah tu yo nok wi lucut hok ni, nok segapo ore panggil nok hapuh namo yo ni daripado bank ท.ก.ส. Yo kato tak apo, hok ni pak cu nok baya 600, kito baya 800, 900 yo. Ha, baya 600, gi tu. Yo ni, yo tu ni hok lekak di bank tu, duit anok tu, raso tok silap ingak 500. Makno tanoh ni jadi 2 juto lebih. Lepah tu ado ore sore tu mungkin kecek denge ธนาคาร, kato ni, gini kalu raso buleh upload ni sikit, turun ni sikit, hapuh ni sikit buleh kito. Lepah tu ธนาคาร ท.ก.ส. yo lok wi kito, upload ni tu 500,000. Bermakna katonyo, nah, tanoh ni jadi hargo 1,600,000. Apo kito pun ni. Pak cu tu sanggup baya, kito pun baya, ni 800, 900 pun gi duit. Wak bek besa kok kito pun gi bank itu. Ha, wak bek besa, lepah tu ado lah tu, ado ngan duit 100, ni menghera eh. Ado ngan duit 100, ado 20, lepah kito takdok tok betul, lepah bank kato ngano babo itu jadi, takdok tok jadi molek lalu. Ha, kalu kito wak tok molek, lepah tu yo kijo, lepah kijo bank kijo apo? Kok bank kijo apo, kijo beleh duit dah, beleh duit sebab tu kito yo di kampung tu, yo dak kijo kan. Yo dak kijo, yo dak kijo. Tapi di kampung sebab tu. Kok yo bilo hang mugo duit 20, hang nok kecek so-so nok lago palo rajo je. Lepah duit 100, duit 200, ha, 100, 20, 50. Ha, yo kato kan, apo tok susoh, ha, susoh. Jadi buat bank kijo gaji buku je. Bilai duit kito ni. Lamo gak bilai, lepah peluh gak lah dah iyo tu. Ha, gaji kito duit. Ha, denge memang wak bek sedap, kito pun wak gak kong karak, wak mepeng begini. Ado rezeki, ya, kaya le. Baya kan tu. 900,000. Lepah tu baya Darussalam ni berapo? 160,000. Sebab tu deh. Ha, kalu lek ni nok jua pulok, kito raso takdok serabut, itu nok jua. Lah ni tok tahu duit, kito nok jua bilo, kito remah dulu lah. Ha, kito remah. Itu nok jua, kito kan dio sewa kito, ore pun kito, ore kito biaso nok jua lah. Ha, kalu jua ni, ha, kito nok buko hafizah sekejap ni. Awak buat bilo, buat dulu lah. Nah, ha, maso depe, ha, kalu Tuhe nok itu, insya-Allah. Lepah tu dio kato, فأما إذا تساوت الأمارتان, mako adopun apobilo bersamoelah oleh ilamat-ilamat. Ha, bersamoe oleh tando-tandoe. Ha, bersamoe tandoe di antaro hare denge halal. Ha, masalah kito tu bersamoe, halal ko hare ni. Ha, masalah bersamoe. Ha, ni ore panggil mutasawiyah. Ore panggil tasawa ataupun mutasawiyah. فإذا تساوت الأمارتان. Mako adopun apobilo jadi bersamoe oleh duo ilamat, duo tandoe, di antaro halal ko ataupun hare. Nok kato hare teruk-teruk pun napok halal pun kuat jugo. Nok kato halal teruk-teruk pun lek tando kato hare pun ado kuat jugo. Bermakna kato di antaro tandoe halal ngan hare samo-samo kuat. Taswiyah. سواء. Ha, ore panggil bersamoe. بين علامة الحلال وعلامة الحرام. Di antaro alamat halal dan ilamat hare. حتى تبقى شاكا. Hinggo terkekallah engkau dan tertinggallah engkau, syakkan, syok oleh engkau. Tinggal engkau syok. Alamat kato bare ni hare pun kuat jugo, 50%. Tengok bare ni halal pun kuat jugo, 50%. Makno tando, perceme, dalil kato hare nge halal tu samo berat. Kemudie kito ore yang tengok bare tu, jadi duk terkekal dan tertinggal kito, keadaan kito duk syok. Apo syok? Duk ragu-ragu. Ha, supayo kato tanoh ning ni, keping ning. Ai, raso pak ayoh wi kito. Kato ayoh wi kok kakok. Hok kito pun kuat jugo ado tanoh. Hok kakok pun kuat jugo. Makno kato di antaro nok kato hok kito pun buleh jadi. Nok kato hok kakok kito pun buleh jadi. Sebab ayoh wi duo-duo ore. Tapi tiko tu ayoh takdok tulih yo. Tapi kato nge mulut. Tapi tanoh hok yang jernih, cacing jelas tulih surat takdok. Tapi pado tu ado ore denga tu berapo ore, nok wi ko ni, nok wi ko ni, samo-samo berat. Ha, misalnyo, syaqqan la yakunu li ahadihima. Tiado adolah iyo, ha, bagi salah satu, bagi keduo, bagi al-amaratain. Tidak ado bagi salah satu daripado duo alamat, duo tando kato halal ke hare ni, tarjihun indaka, yakni caro yang mentarjih, yakni mengkuat, indaka di sisi engkau, kuat leh hare weh, ataupun kuat leh halal, ado perkaro murajjih yang mengkuat kato halal ko, ataupun yang mentarjih kuat leh kato hare. Jadi, tarjih tu murajjih, perkaro yang mentarjih, yang mengkuat tu takdok. Tapi bendo tu dio panggil alamat halal pun kuat, alamat hare pun kuat. Ha, deh. Supo demo wi bare kito. Ha, tapi bare sakni tu dio panggil duk tengoh-tengoh, kato bare kito ke bare demo tu. Jadi apabilo bare kito ke bare demo sakni tu dio panggil duk jadi 50-50. Supo baju kito. Ha, tengok kali, ai, baju demo apo? Ha, deh, baju kito, tapi alamat tando kato halal hok kito ataupun hare hok demo, ataupun halal nge hare tu samo berat. Duk tertinggal di dale hati kito, terpojok dale hati kito, duk syok kato, ih, halal ko hare. Nok kato halal betul-betul pun tak leh. Alamat hare pun kuat jugo. Raso hok demo. Nok kato hok kito baju ni, hok kito. Ai, raso hok demo pun kuat. Nok kato hok demo, hok kito pun kuat jugo. Yang mano tertinggal kito, terpojok dale hati kito, keadaan kito tu duk syok. Apabilo duk syok, sebab tidak ado perkaro yang murajjih, yang memperkuat kato hok mano so. Halal ko hare. Kuat leh halal ko kuat leh hare. Ha, tengok. Fadzalika, mako bermulo demikian itu. Ha, demikian mano fadzalika, mako bermulo demikian itu, demikian ai ma tasawat fihi al-amaratani. Caro, yakni bendo, ataupun daripado reto, daripado tanoh, dari baju, daripado make ni masaloh. Tasawat fihi, yang bersamaan padonyo pado ma al-amaratani, oleh duo tando sakni. Apabilo bersamo di antaro tando halal dengan tando hare, samo-samo berat, bare ni nok panggil gapo? Syubhatun. Namo bare ni ulamo kato syubhah. Apo makno syubhah? Duk keliru. Ha, duk keliru. Duk jadi kesamare. Duk jadi kelabu. Kelabu lah. Tak cerak. Kalu cerak lek halal, ore panggil tak kelabu, nyato, cake, nyato, nyato, tere-tere tak halal. Kalu tere-tere kato lek hare, ore panggil bendo tu cerak. Sebab Nabi katonyo, "Innal halala bayyin, wa innal haram bayyin." Halal ni yakin penuh-penuh tu bare ni kito. Misalnyo talipon kito beli 10,000. Cerak hok kito nge duit kito. Ni dio panggil halal bayyin, nyato-nyato tere-tere. Ataupun talipon hok kito sakni tu duk kato hok demo kat kito doh. Kito gi tok sejik, tok atah mitek sakni tu, tok atah mitek. Tok di atah tepak tok Quran. Tibo-tibo kito mari ambik sakni tu. Ha, talipon kito, talipon. Tapi warno supo. Ha, warno supo, gapo pun supo belako, cak tulo, yiho pun tulo. Kito gi tok tah nu, waso pun buke hok kito ni. Ha, deh. Mako lagu tu ore panggil perkaro tu duk jadi keliru, jadi semabo, jadi kelabu, sebab alamat nok kato kito betul-betul pun tak leh, nok kato demo pun tak leh, waso meh hok kito doh talipun. Cak kuning doh, cak hite jiho ni doh. Ha, waso pun hok kito doh. Kemudi lagu ni ore panggil perkaro yang syubhat. Syubhat mano? Yushbihu annahu halalun. Syubhat mano? Yushbihu, yang sebanding dan semik. Annahu, bahwasonyo, nyo, ma tasawat fihi al-amaratani, bare yang jadi keliru bahwasonyo padonyo bersamae. Ma tasawat fihi al-amaratan, bare yang bersamae padonyo oleh duo alamat ni. Ha, nah, semik annahu, bahwasonyo ma tasawat fihi al-amaratan halalun. Semik-semik dio tu halal. Wa yushbihu, dan semiklah, annahu, oleh bahwasonyo ma tasawat fihi al-amaratani haramun, hare. Jadi duk jadi keliru. Ha, duk jadi syok, duk jadi ragu-ragu, duk jadi tak sungguh, tak jadi yakin kato halal ke hare. Bendo ni panggil syubhat, semik napoknyo halal, semik setiko napoknyo hare. Ha, deh. Fashtabaha amruhu, mako jadi kelabu dan kesamare dan keliru, amruhu, neh, pekerjaannyo dan perkaronyo, perkaro ma tasawat fihi al-amaratan. Ha, jadi keliru lah perkaro sak ni. Ha, bare misalnyo kalu kale pun kale, kalu talipun pun talipun, kalu duit, duit dio watok sini 20 kau. Misal. Pah kito mari demo mai. Pah tu ado pulok 20 kau. Ha, mako kito tak cerak duit demo ke duit kito. Ha, ataupun kito duk jale-jale ado duit jatuh, mato duit dio weh, jatuh ni 100 kau ni. Kito pun gaga-gaga mari. Ado. Pado mato duit dio jatuh ni. Pado demo tanyo kito, demo tu royak duit jatuh tu apo. Kalu royak betul, tak apolah kito nok wi. Kalu royak tak betul, kito nok royak tak pasal wi. Ha, yo tak cerak kok kito duit kito, asal dale poket tadi, kito ambik buh dale poket ni, 100 ke 50, kito tak cerak. Demo royak kato kalu royak cerak nok wi duit ni kelik lah demo. Cubo dio hok royak cerak tu 100, yo 20, tapi duit ni ado tange tu. Ha, berapo duit tu? Demo tak royak betul-betul. Pah tu kito tengok dale poket kito hok mari rumoh tadi kito pun berapo, kertah 100 ke kertah 50. Ha, dah. Pah tu demo pun dah royak kato, ha, duit ni banyok ni. Ha, duit hok dio ni. Ha, kito pun tak yakin, hok kito ko hok demo, hok kito ko hok demo. Mako kalu kito tak yakin, perkaro tu duk jadi gapo? Semik tiko tu halal, semik tiko tu hare. Makno perkaro ni duk dale kelabu. Nah, kelabu kato halal ke hare, dah ke? Mako perkaro itu jadi kemabo, semabo ataupun jadi keliru. Nah, fashtabaha amruhu alaika. Mako jadi syubhat lah oleh perkaronyo, perkaro ma tasawat fihi amaratani. Ha, jadi syubhat, jadi keliru dan kesamare alaika, ke atah kau. Waltabasa haluhu, dan jadi semabo. Waltabasa haluhu, dan semabolah oleh kelakuenyo, kelakue bagi ma tasawat fihi al-amaratan. Kalu bare kito tak cerak, tok soh ambik lah. Ha, tok soh ambik ke ambik. Kalu kito nok warok, kito tinggal. Tapi kalu kito tok se warok, ha, kito ambik bare kito duk syubhat, kato hok kito ko hok demo. Duk jadi keliru, semik kali hok kito, semik kali hok demo, semik kalinyo halal, semik kalinyo hare. Tengok. Summa limtina'u 'anil ladzi huwa haramun mahdun hatmun wajibun. Summa, kamudi kito tahu doh apobilo hukum sak ni tu lagu tu, apobilo perkaro tu duk jadi keliru, perkaro tu duk jadi semabo, perkaro duk jadi celaru, dah. Summa ay ba'da an arafta anna ma tasawat fihi al-amaratani. Deh. Fazalika syubhatun yushbihu annahu halalun wa yushbihu annahu haramun tu. Tak tidak? ثم أي بعد أن عرفت أن ما تساوت فيه الأمارتان. Deh. Bare yang bersamoe padonyo oleh duo alamat. Alamat setikonyo halal, alamat setikonyo hare. Mako ketiko tu jadi syubhatlah iyo sakni tu. Ha, kato setengoh tu halal dan kato setengoh tu semeh-semeh ngan hare. الامتناع, bermulo menegoh. Ha, menegoh, yakni bermulo menegoh dan menyekat diri. عن الذي هو حرام محض ni. Ha, tok buleh. ثم الامتناع, kemudian bermulo menegoh. عن الذي, yakni daripado suatu perkaro. هو, iyo الذي ni. حرام محض. Hare semato-mato perkaro tu, perkaro hare semato-mato weh. Menegoh daripado perkaro yang kito kato hare semato-mato ni. Ha, menegoh ni حتم واجب deh. Iyolah satu perkaro yang wajib dan pasti kito menegoh. Apabilo perkaro tu cerak kato hare tetu-tetu ataupun hare nyato-nyato, mako ketiko ni tertegoh kito daripado perkaro yang cerak kato hare motai-motai, hare 100%, mako tegoh kito ni ore panggil wajib yang terpasti-pasti, yang wajib kito keno tegoh daripadonyo. وعن الذي هو شبهة. Ha, tok, adalah ataf pado عن الذي هو حرام محض. ثم الامتناع, kemudian tertegoh engkau, عن الذي, daripado perkaro. هو, iyo perkaro. شبهة, perkaro sakni tu jadi syubhat. Ha, apo sakni lah. Ha, jadi makno dalil sebeloh balik kato hare, ha, 50. Dalil bagi kato halal, 50. Makno di antaro halal denge hare samo berat. Ha, bersamoe, tando kato nok kato halal motai-motai pun, napok lek hare pun kuat jugo. Nok kato hare peno-peno pun, lek kuat lek halal pun kuat jugo. Mako bare hok yang kito gapo dok syubhat ni, setiko keliru kato dio halal, setiko keliru kato dio tu hare, berat lek hare pun berat jugo, lek halal pun berat jugo. Mako tertegoh daripado عن الذي هو شبهة ni, kito tinggal daripado perkaro yang syubhat ni, تقوى, iyolah kerano takwa kepado Allah. Tinggal perkaro hok dok jadi syubhat, hok dok jadi keliru. Misalnyo kito kato make ni kito gi Seven, pah tu kito gi Seven takdok cak terang halal, tapi tok wajib soal. Kito lagi kito ambik roti beli, doh kito pun takdok tengok terang sakni tu halal ko tok halal. Pah tu tengok roti sakni, kito nok make, tengok, takdok halal weh, takdok halal. Pah tu takdok halal, apabilo takdok halal, bare ni ko hare teruh-teruh ko? Kito bayar hare kok ni, kito bayar duit kito. Tapi kemudian bare sakni nok kato hare teruh-teruh pun tok leh kito bayar. Pah tu nok kato halal teruh-teruh pun, namonyo masuk gelemok babi ko lagu mano tu syak. Tapi dale hukum fiqh sakni tu takdok wajib soal. Takdok wajib keno tanyo tue Seven, hei, halal ko hare dicampur lemok babi ko? Takdok wajib soal. Kemudian roti kito beli takdok cok moho halal ni, kito bayar, ore panggil halal, duit kito bayar. Tapi dok syok tuju kato roti ni ado campur lemok babi ko tok lemok babi. Kemudian kalu kito cerak kato campur lemok babi, hok ni hare teruh-teruh, wajib kito tinggalkan daripadonyo di atah jale pasti dan wajib. Tapi kalu kito tok cerak mano di antaro halal denge hare, babi masuk ko tok masuk ni? Ha, dio jadi syubhat, dio jadi keliru. Mako kito tinggal kerano takwa kepado Allah, kerano beringat kito denge Allah, dan pulo وورع, dan pulo kito nok waroknyo. وهذا, dan bermulo ini قول الآخرين ni. Ha, perkatae bagi yang lain setengoh daripado ulamo ni. أولى القولين عندنا, ialah seutamo-utamo, secome-come duo perkatae عندنا, di sisi kami. Makno kato tubik duo perkatae, kalu nok ambik pun takdok apo bagi kito dok syok hare doh. Halal denge hare tu samo kuat, nok ambik takdok apo. Ha, tapi perkatae ni kito tinggal akan dio supayo kito nok takwa kepado Allah dan warok. Mako perkatae ini ore panggil seaula-aula, secomel pado duo perkatae kato, ambik ke tok ambik. Mako tingga kerano warak, kerano takwa. Ha, mako perkatae ni yang paling comelnyo, yang paling aulanyo, paling utamo. Nah, supayo kito make bare roti sakni lah, dio beli nah di Seven ataupun beli ลูกชิ้น di Seven. Tok tahu kalu ลูกชิ้น ni campur gedok nge lemok babi ataupun daging babi. Kalu kito tok serak, ha, mako kito tingga kerano warak dan kerano apo? Kerano kito nok takwa pado Allah. Itulah perkatae yang terlebih comel daripado duo perkatae. Kato setengah takdok apo, ambik je lah. فإن قيل فما تقول في قبول جوائز السلاطين في هذا الزمان؟ فاعلم أن العلماء اختلفوا فيه، فقال قوم كل ما لا يتيقن أنه حرام فله أخذه. Nah, ni katonyo. فإن قيل, فإن قيل gapo? Mako jiko ditanyokan, أي في سؤال ataupun سؤال المصنف Abu Hamid Al-Imam Ghazali Abu Hamid, nah, Imam Ghazali. Ha, berkato pado menanyo. Ha, قال فإن قيل, mako jiko dikato, أي في سؤال المصنف, pado tanyo musannif kito, فما تقول, mako apo engkau nok berkato? Engkau nok kato ano? في قبول جوائز السلاطين. Pado nok menimokan ijazah-ijazah ataupun hadiah-hadiah karo yang diberi السلاطين, oleh umpamo rajo-rajo ataupun menteri-menteri. Ha, kalu rajo hadiah kito, ijazah kito daripado make ni, ijazah kito daripado mah, ijazah kito daripado mato belie. Ha, adokoh buleh kito ambik? Ha, deh. فما تقول في قبول جوائز السلاطين. Ha, terimo في هذا الزمان, pado ini maso, pado maso musannif kito ni. Ha, maso kito la ni kau lagu mano? Tengok lagi. Maso dulu pun berak doh. Maso kito la ni tu berak lagi. Pok besa-besa, pok menteri-menteri ni golek ke harto yang halal, gapo? Halal ke hare. Atau pok menteri-menteri semuo ni. فاعلم أن العلماء اختلفوا فيه. Mako hendok ketahui engkau. أي فأقول لك في الجواب. Mako aku nok kato bagi engkau pado menjawab. Tengok weh. أن العلماء, akan sesungguh bahawa ulama, اختلفوا فيه, menyalahi mereka itu ulama, فيه, padonyo, أي في قبول جوائز السلاطين في هذا الزمان. Ha, jadi khilaf, duk bertelikoh lah perselisihe di antaro ulamo pado menerimokan ijazah-ijazah ataupun hadiah-hadiah daripado umpamo rajo-rajo ataupun menteri. فقال قوم, mako jawab oleh satu kaum, satu kumpule, قوم أي من العلماء. Mako kato setengoh daripado ulama, satu kumpule pado ulama, satu puak pado ulama adolah, كل ما لا يتيقن أنه حرام. Bermulo tiap-tiap bare, tiap-tiap الجائزة, ijazah, deh. Tiap-tiap jaizah, tiap-tiap hadiah ataupun pemberian daripado umpamo rajo ni, كل ما, tiap-tiap barang, أي من الجائزة ataupun من الهدية, لا يتيقن أنه, tiado yakin bahawasanya barang ni حرام, tok yakin kato hare. Ha, mako, nah, ado gapo, jaizah ataupun hadaya ataupun hadiah yang diberi oleh rajo, jadi tok cerak. Takdok yakin kato-kato hare. Tok cerak 100% kato hare. فله, mako sabitlah baginyo, bagi ma, أخذه, nah, mengambil akan dio. Ha, kalu seumpamo jaizah, hadiah ataupun ของขวัญ yang diberikan oleh umpamo rajo ataupun menteri, tok cerak pulo balik kato hare, mako ketiko ni haruslah kito ambil akan dio, akan hadaya ataupun hadiah yang diberikan oleh umpamo rajo. Doh buleh nok ambik. Ha, kalu kato wallahu a'lam doh. Ha, supo ni lah, ha, nok umpamo rajo menteri ke apo itu ni. Ha, kalu kito yang pokok kan berarti sesuatu gawe hadiah ke apo. Ha, kito tok yakin kato hare, mako buleh kito ambik. Ha, sekadar tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, tengok ni pulo. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Walladzina tad'una min dunillah la yakhluquna syai'a wa hum yukhlaqun. Amwatun ghairu ahya'in wa ma yash'urun. Ha, Tuhe kato lagi. Ha, bagi masalah sifat-sifat ore kafir, dio duk berime, duk begapo, berime kepado Tuhe yang asing keno jadi. Ha, dio ibadat, dio mitok kepado Tuhe selain daripado Allah, tengok. Wallahu, dan bermulo Allah Ta'ala, ya'lamu, mengetahui iyo, iyo Allah. Ha, dah. Allah Ta'ala tu mengetahui kan, Allah Ta'ala tahu kan, ma gapo, ya'lamu, mengetahuilah iyo, iyo Allah, ma tusirruna, bare yang kamu sembunyi akan dio, ma tusirruna, ai ma tusirrunahu. Ha, takdir dah. Ma tusirru, ai ma tusirrunahu, bare yang sembunyi oleh kamu akan dio, akan bare. Bare hok mu duk susu, hok mu duk sembunyi lah timu, mu duk kecek gapo, gapo sila, gapo latih, Tuhe tahu jugo. Ore tepi tak tahu, tak tahu. Misalnyo kito duk tepi sasila, kito duk niat gapo, sagi pah ngaji duk niat gapo. Sasila tak tahu. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tahu. Supo Syarif duk niat gapo, kulik tagi nok wak apo. Kulik tagi nok kene telo, make nasi nge telo, pah tu wak pak pek ke sadai. Tak tahu. Tapi Allah Ta'ala tahu perkaro yang kamu sembunyi. Ha, deh. Wa ma tu'linuna, dan bare yang kamu menyato. Bare yang kamu menyato, yang kamu menerangkan di depe ore. Ha, kato gi weh kawe nok menanok nasi, pah tu kawe nok make nge mama tu menyato, menerang. Bare yang kito menyato ataupun bare yang kito sembunyi, semuo itu Allah Ta'ala tahu belako. Supo tok isok kito nok gi keda. Pah tu nok gi keda tu kito nok gi จีบสาว. Demo tak tahu. Kito babo nok tubik luar baru ni, tubik di bare bugeh, apo namo ke kok aku ngecek tu. Bare tu babo tak tahu, ore tak tahu duk menipu. Tipu tagi babo nok gi bugeh sare, bugeh. Tapi ado janji nok gi ปลูกผัก ini. ไปปลูกผัก ไปจีบหญิง ni. Ado nok พบ apo? Hari วันเด็ก. Nok beli ของฝาก ของขวัญ. Ni banyak puok kito duk bahang Tuhe tahu dak? Yo bahang Tuhe tahu. Ni banyak puok kito gi ambik muto tak gi bogeh berak ni, pai puok ni terebok lah. Pai puok jaru lah. Ha, ado belako, ado mace-mace. Tu. Bare kito bohong, bare kito susuk dale hati tu Tuhe tahu, Tuhe tahu. Bagi puok-puok kito duk bahang, Tuhe tahu. Ha, kito keno ingat. Bare ni bare Tuhe napok, Tuhe tahu. Sebab tu lah anok dio kato apo? Anok bena denge anok tiri. Pok wi pisa putung sore, sebiloh sore. Wi aye seko sore. Ha, wi aye seko sore. Weh, gi semula aye sepak wi dak dah. Pok duo ore ni pun gi anok tiri, anok bena pun masuk dale ute. Ha, anok bena tengok lek kane, tengok lek kiri, tengok lek depe, lek belake. Tak ado ore. Ha, semula. Wah, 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 ye. Wah, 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 wah. Semula. Wah, kelik ke pok yo, yo kato yo, sudah lah semula yo kato. Pah semula sepak ore lah. Ha, semula sepak ore tak ado. Mugo yo suruh semula sepak ore tak ado. Anok tiri sani, nok semula. Paling kane, paling kiri, paling depe, paling belake, atah bawoh, tak ado ore. Tak leh wak weh. Ado ore duk tengok. Ado ore duk napok. Dio Allah Ta'ala. Payoh kelik mari. Ayoh tengah nok mutak semula weh. Mugo ayoh suruh semula pak ore tak ado. Pamo paling kane, paling kiri, paling depe, paling belake, paling atah bawoh. Tapi tak ado ore sungguh, tapi ado ore sore lagi duk tengok. Sapo dio? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, Allah Subhanahu wa Ta'ala duk tengok semuo. Sebab tu buat kito duk bahang apo Tuhe tengok. Ni bahang. Bahang lah. Royak nge semuo, royak tak beli projektor, ore beli pondok deh. Ore nok beli alat ngaji, ore khabau 500, beli ke puluh kau yo. Main mak tak. Royak projektor, projektor, 500. Itulah. Jange lebah tu banyak. Kade-kade ore kito beli juboh yo. Juboh kok 700-800. Juboh hok beli sungguh, tak dok beli. Beli juboh kain hok muroh. 300 nge 400. Ha. Royak juboh 700 nu, ni asli nu. Oh, asli dapur nak gapo? Ha, jual. Ha, dio nok beli pepeh ni, tapi dio beli kain hok besi jenjang. Keno make labo situ nah. Payoh tanyo mano duha ni, duha ni. Dio tulih sendiri duha. Gitu bah, Tuhe tahu barang nyato tak nyato tu. Walladzina tad'un, dan bermulo orang-orang, tad'una. Buleh baco duo, bitta'i tad'una. Ha, yang berdoa oleh kamu, hei kafir Quraisy. Buleh nok baco wal ya'i, yakni baco walladzina yad'una. Duo qiraat, duo baco. Emo baco tad'u wa emo baco yad'u. Ha, apo walladzina tad'u? Dan bermula orang-orang yang berdoa kamu, yang berdoa oleh kamu, yang minta oleh kamu, yang menyeru kamu. Makna gapo tad'u? Ta'buduna, yang beribadatlah oleh kamu, yang sembahlah oleh kamu. Ore-ore yang berdoa ataupun yang beribadat, yang sembahlah oleh mereka itu. Baco ta'buduna tak apo. Ataupun baco kito katonyo, wallazi, dan orang-orang yang berdoa oleh kamu akan dia, akan orang-orang tu. Kalu kito nok takdir, wallazina tu nok pado berhalo-berhalo tu lah, allazi minal asnam. Tad'una, ay tad'unahum, yang berdoa oleh kamu, ay ta'budunahum, yang beribadat oleh kamu akan mereka itu, akan allazi. Kamu duk ibadat tu, hei kafir Quraisy, kamu duk mitok tu, hei kafir Quraisy, min dunillah, daripada selain daripada Allah. Mu duk mitok lain daripada Allah. Ha, deh. Kama dio bare yang kamu duk mitok selain daripada Allah tu. Ha, dan gapo dio? Al-asnama. Ialah keno kepado sapo dio? Wa hum, dan bermula mereka itu alladzina tad'u, ay ta'buduna min dunillah ni. Al-asnamu, ialah keno kepado segalo berhalo-berhalo. Hei kafir Quraisy, hei kafir Mekoh, ore-ore hok mu duk berdoa tu, hok mu duk mitok tu, hok mu duk semboh tu, selain daripado Allah, daripado patung-patung dan berhalo ni, la yakhluquna syai'a. Ore-ore yang kamu duk sembohkan akan dio tu, khabar. Khabar bagi allazi kito pakai mubtada, la yakhluquna tu khabar. La yakhluquna, tiada menjadi mereka itu, mereka alladzina tad'una min dunillah ni, syai'a, akan sesuatu pun daripado makhluk ni. Ha, berhalo ore wak, yo wak ore ke. Tak dok wak apo. Pah mari duk cokoh, dak pek. Ado perut kucik sikit. Yo wak ore ke ore wak yo? Ni, yo wak yo. Yo wak diri. Yo wak diri, yo diri. Dio wak yo. Kade-kade duk cokoh dak pek wak ni, perut kucik. Ha, kade-kade ni duk tido sebeloh tempat bising. Tido lah, minta terhadap tido. Ha, pah tu gi semboh, yo gi gapo karawat, yo gi minta semboh tu, yo minta, ya Allah, yo minta Tuhan. Pah elok dalam cobi, leko minta, ha, tak สิ่งศักดิ์สิทธิ์ semuo ni minta jago lah dengan sebab berkat Tuhe yo ni. Tuhe duk tido ni, Tuhe pun ngatuk. Demo tanyo หลวงพ่อคูณ, หลวงพ่อคูณ tok teh hok keramat, dio lah tok teh hok keramat. Ha, pah kecek ngan ore tak kecek duk nyato je duk cakung. Demo kato long, ผม ใส่ก็จุดเนาะ ใส่gapo tok kong tu. Ado tigo te lah sini. Tok kong ko maha, tok kong dio ado juto. Cubo kito tengok dalam Facebook, ado 5 juto, ado 500, 100, 30 ribu biaso. Pah tu tok kong hok maha lo ni, tok kong hok masuk tule bagi tok teh hok yang ado di วัดเชียงใหม่ tu maha. Soh bu tule. Dale tokong tu dio ado buh bu lah. Hok bu tu dio, hok bu hok tule, hok mano? Hok tok te di wak Chiang Hai, hok tu sapa 5 juto, 3 juto. Dio beli dio sute. Ha, dek, dio sebab tok te tu, sebab apo? Dio jale atah air tok gele. Ha, nok jak tu beratur dio, irhas dio, lagi pulok sihir dio tu kuatnyo, sapa tok gele jale atah air. Sebab tu cubo perhati kito nok kato pi mai lek Hat Yai, ataupun balik jale lek Hat Yai, semuo puok sia sapa di Chiang Hai semuo. Dio hormat kepado tok te yang ado di Chiang Hai. Lepah tu tokong hok wak sak ni tu, apobilo buh bu masuk dale tu, tule-tule bagi tok te tu, jua sapa 2-3 juto. Pah demo tanyo หลวงพ่อคง, หลวงพ่อคง, kito paka Tuhe tigo iko doh sini. Lepah tu wak kereto balik dio tu. Pah ku jok tanyo doh, tok te pun tanyo, jok หลวงพ่อคง tanyo, dok mu wak kereto derah taro mano? Ha, tu หลวงพ่อคง denge jawab katai. มึงขับรถนี่รถเท่าไหร่ 100 หรือว่า 200 หรือว่า 110 120 130. Dio kato, ambo wak kereto ketiko balik tu 103. Oh, mu wak derah tu, hai tak ado pege taya tu derah tu. Oh. Tengok nyo mikir. Dio kato หลวงพ่อคง pun jawab tu, tokong tu, heh, hok nok jago mung tu, buke dio tok se tulung mung, dio nok tulung, tapi mu wak derah tu, taya musim derah tu, heh, tak ado nok pege, dio kato. Ha. Paham mikir apo dah tu? Mikir otok bodoh-bodoh, banyak tu bodoh, tak nok kato tak leh ni. Mano yo kato bendo tu, bendo kejadie Allah Taala, yo tak ado buleh wak apo ni. Cumo kito duk pujo, kalu kito pujo kale ni, kale ni keramat ni, beratur. Kalu pujo mejo, kak mari duk pujo mejo, tok pulut kuning, hei mejo, hei. Tok pulut kuning, tok dada, tok aye panggil pakai tu semuo mejo ni. Jadi keramat mejo. Setah timbul tu, setah timbul cayo, setah timbul ni. Motor mungkin bak dio mejo le bala, nok cayo. Pak mano kito pakat duk pujo, pado pujo tu lagi. Dio pakat pujo nga pulut, pujo nga aye panggil, pujo nga tu pakat panggil dek. Mako bendo Iblih yo duk situ, pah tu tubik-tubik cayo lah. Motor ibu, dio mitok pun mitok di mejo, apo gaja. Jadi keramat. Supo demo duk pujo pokok kayu tu, belik kain meroh, belik kain kuning, belik kain hijau, pah tu dio duk pujo. หลวงพ่อคง ถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจริง ไปช่วยลูกหลานด้วยนะ Ha, dio gi duk mitok di pokok kayu, pah tu sete lagi tu. Iblih tu mai duk situ. Ha, apo jadi sungguh, jadi jayo, mitok bu buleh bu sungguh. Ha, ni. Tu kerano pujo. Ha, pujo tu jadi, tapi pujo bendo tak ado buleh wak apo. Dio tak ado jadi apo sekali. وهم يخلقون, padahal mereka itu الأصنام ataupun الذين تدعون من دون الله. Ha, ore-ore ataupun berhalo-berhalo yang kamu duk doa, yang kamu duk semboh ke selain pado Allah. Ha, ia tak ado menjadi sesuatu. وهم wawul hali. Pakai wawul hali di dale dhamir, لا يخلقون شيئا. Mereka itu tidak menjadi gapo, tapi وهم, padahal mereka itu الذين تدعون من دون الله يخلقون, dijadi akan mereka itu, dimengado akan mereka itu oleh yang lain. Sapo dio wak dio nyo? Daripado ore kafir. Ore kafir patung-patung seming, patung-patung kade-kade capur nga mah, ataupun capur nga taik mah, ha, nga mah go, mako wak yo. Pah tokong banyok, ado tokong batu betul-betul. Kade tokong perut kucik. Ha, kade-kade tokong tu capur nga besi, capur nga lah. Boh palo tu palo mah. Ha, palo mah sajo. Ha, mah sajo. Pah tu tokong hok ado di Naro tu, gapo tokong besa, gapo di kampung apo tak ingak doh situ, jale kito nok gi rak ngek tu. Di kampung tu, kampung gapo tak ingak doh, kampung Naro tu. Kampung tu tokong dah. Tokong besa tinggi duk tinggi, duk gapo duk tinggi, duk nyato tak ingak lamo doh. Pah tokong tu mulo-mulo buak hok besa dale Naro. Pah tu buak dah tok te duk buak, puok tok ca duk buak, buak tokong buak, mapan no, bo nok sudoh pai tadi cabuk palo. Buak pulok. Bo wak pamoh diri tapai gugur lagi pulok jatuh, patoh cara pecoh palo, patoh tange. Wak mula pulok. Sapa berkali-kali buat oleh mereka, mereka tak buat, jadi pamoh diri tang macam. Yo lagu ni dio kato kito keno cari ore Melayu, ore Isle, ambik Quran buh le palo sokong. Barunyo lita tak pamoh. Lagi kecek ore Melayu tu pitu, di Rangek tu, kawase jale belum kito atas situ tu gapo kan? Di api meroh kito nok gi Taba, lepah tu lekok, kalu kito betul gi Taba, lekok kali tu, dah gi kepado Rangek, lepah tu ado kapung celoh tu, lampu tu. Lepah tu dio berkecek nge ore Melayu kito, dio kato, "Hei, mung mari tulung buh Quran sikik le palo tokong ni, ku nok upoh ke mung 300,000." Maso tu 300,000 banyok weh, 3 juto kalu la ni. Nok wi duit 300,000 untuk buh Quran le palo tokong tu. Lepah tu, demo tu pun, kerano nok duit, temuo pado duit, jang wak doso ambik Quran ni, kalamullah ni, dibuh dale beralo. Buh dale beralo, ha, tak panoh lah. Dio ore panggil nak lita-lita ni, ore panggil makhluk Tuhe, tentero Tuhe. Tapi kalamullah ado dale tu, ore panggil makhluk Tuhe, tentero Tuhe tak panoh. Apobilo tak panoh situ, yo ning hok buleh duit 300,000 kerano make upoh daripado puok tok ca tok te ni. Jale kelik, jale, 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 tak ado sapa rumoh, tak ado nok guno gi duit 300,000 ni, jale tengoh jale dah. Lita mari langit, wai, mati tunge berasak teluh ni. Yo ni. Ha, ni. Ni puconyo, demo ning gi buh Quran le palo tokong tu, sebab tu lita tak panoh. Di panoh ore buh Quran tu. Gapo dio, wa hum yukhlaqun, yusawwaruna, digupo akan mereka itu, akan allazina tad'una min dunillah. Digupo, dipegambar akan mereka itu, akan allazina ataupun al-asnam, minal hijarati, daripado batu-batu. Ha, dah digupo, dibuat, dibentukke mereko, dibentukke tasykil mereko, wak rupo mereko daripado batu-batu. Wa ghairiha, dan lainnyo lain daripado batu. Gapo lain pado batu? Tulih. Ai minaz zahabi wal fiddah, daripado emasnyo, daripado peraknyo, daripado temagonyo, katolah. Dah. Dirupo, dibentukke akan berhalo tu daripado batu dan lainnyo, daripado az-zahab wal fiddah masalah. Lagi pulo mereko itu, khabar keduo. Amwatun, mati oleh mereko itu, mati takdok nyawo. Ha, takdok nyawo ni weh. Ha, takdok nyawo. Nyawo dak? Dah, tak nyawo. Payoh nok buleh urat gapo kito umpek doh. Yo diri pun mati. Yo diri pun keno jadi. Dio diri pun dipupo, dibentuk akan dio daripado batu-batu, dio takdok nyawo, dio mati. Apo nak amwatun? La ruha fihim. Tiado jenih roh fihim, pado mereko itu, pado al-asnam, tadi ado mafhum tu. Adapun fihim, fi alladzina tad'una min dunillah. Tu tah jale mantuk. Kalu kito rujuk dhamir dah. Dhamir tah jale mantuk, dio tah jale tutur dale Quran, alladzina tad'una min dunillah. Adapun dio tah jale mafhum, fihim ai fil asnam. Khabaru sanin, khabar yang keduo, khabarun sanin, khabar yang keduo, amwatun, khabar keduo bagi wa hum. Apo nok tafsir lagi amwatun? Ghairu ahya'in. Tiado hidup mereko itu. Ha, ni takkidun, takkid pado amwatun. Lagi pulo, wa ma yash'uruna, dan tiado sedar oleh mereko itu, oleh berhala-berhala, takdok sedar, ai al-asnam. Ayyana yub'atsun, pado waktu dibakit akan mereko itu kejadian. Jiko ore bakit dio wak, dio takdok khabar apo ni. Ha, tengok. Ini dikatokan masalah berhalo hok mereko duk semboh, berhalo hok mereko duk pujo, neh, denge nasi pagi-pagi, ado pokok kafir pun dio pujo, dio pujo nge uto. Dio kato uto ni ku nazar bagi Tuhe ku namo Al-Lati masalah. Lepah tu uto ni, ku tak moh naik doh. Wallahi. Ha, dio kato dah, wallahi gapo dio kato dah. Wallati wal Uzza, demi Al-Lati wal Uzza, uto seko ning aku nok wak jamu untuk Tuhe ku. Ha, deh. Pah uto seko ni ku jamu dah. Aku wak jamu depo bilo sikik lagi, susu yo tak leh make, kito ni walaupun yo bersusu tak leh make. Nok naik pun tak leh, sebab apo? Dio nok pujo, nok besar bagi Tuhe yo Allati wal Uzza. Mako unto ni tak leh nok naik lepah pado tu. Susu tak leh make. Kerano apo? Kerano dio nok sulehke unto ni, daging-daging dio nok gi บูชา, dio nok gi pujo akan berhalo dio Allati wal Uzza. Tu ore kafir, urih di zame dulu. Ha, dah sepo zame lo tok woh lima, tok woh topoh. Ha, dah. Wak kito gi make, pak perut dio seko perut, lemo tamu wak main-main ngan tu eto. Tapi pok kito make tu tak ado jadi pok kenyek cerik. Tapi pok Cino dulu, pok kito haji, yo Cino yo hari wan-wan tuncing, kan yo tok, ha, apo tu yo, yo tok Tuhe yo, Tuhe Cino tak lupo lah Tuhe dio. Yo Tuhe yo tak balah pulo. Kalu Tuhe India tengok, tange yo berjarah. Sebeloh lagi puloh-puloh, sebeloh lagi puloh-puloh. Pado tanyo India, gano Tuhe mu sak tange banyok? Ha, tak leh ni, rakyat ramai. Tu India. Dio tanyo dio sebab apo tange banyok Tuhe mu, sebab nok wak rakyat ramai. Yo ado gorok masih sampai mano kito buat, buke Tuhe buat, kito buat sendiri, bagi kito duk koyak sendiri. Okey. Tengok, dio katonyo deh. Qauluhu ta'ala, kato Allah Ta'ala kato nah. Deh. Wallahu ya'lamu sirrakum. Ya'lamu ma tusirruna. Makna kata wallahu subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu kulla a'malikum. A'malikum dah. Sawa'un ma tukhfunahu. Ataupun kita kata minha fi nufusikum. Fi nufusikum wa ma tazharuna. Tazharunahu. Ha, ni ore kafir duk pegang. Ha, ni. Kemudian kita katanya dah. والذين تدعون من دون الله. Nah. لا يخلقون شيئا. Ha, ni mubtada ni. Ni khabar ni. Ha, dah. Apo maknonyo? Wal aliha. Boleh mudah lah. Wal aliha allati ya'buduha al-musyrikun. لا تتركون شيئا وإن صغر. Ha, biko sikik pun dio tak dok lalu doh. Saya makhlukah, benda yang dijadikan. صنعها. بأيديهم. فكيف يعبدونها؟ Apo kali gaponyo masalahnyo? Nah, والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. Allah tahu akan barang yang kamu sembunyi dalam hati kamu, maknanya. والله سبحانه وتعالى يعلم كل أعمالكم. Allah Ta'ala mengetahui akan tiap-tiap pekerjaan kamu. Amalan kamu, gapo kamu sembunyi, kamu tak sembunyi, kamu susup, kamu tak susup, kamu royak ko ore, tak royak ko ore, mako Tuhe tahu. Tapi kalu maksiat tak wajib kito royak dah lah. Sunat kito katuk. Kalu kito wak maksiat, sunat kito katuk. Tuhe tahu tak? Tahu. Tapi kito jange duk royak ko ore. Kalu kito royak ko ore, salah satu daripado perkaro yang payoh nok lepah daripado mahsyar, tentang persoalan. Dio duk wak maksiat, duk royak ko ore, duk cuk ko ore maksiat. Nantilah ore mu royak tu lah, dio akan tehe mu, molek mu nok masuk syurgo, molek mu sano nok gi, dio heret kaki mu. Kerano apo? Dio tu royak pado malaikat, dio royak ko aku di atah dunio kato dio gi coli, dio masuk bilik, dio main judi. Ha, ore tu pulok jadi payoh untuk dio nok lepah daripado persoalan Allah Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala يعلم كل أعمالكم. Tuhe tahu akan segalo amalan kamu, ado jahat ko baik ko, سواء كانت خيرا أو شرا, samo ado amalan-amalan kamu tu baik ataupun jahat, kan? سواء ما تخفونه. Samo ado bare yang kamu sembunyi akan dio akan bare, منها أي من أعمالكم. Ha, في نفوسكم, pado hati-hati kamu. Hok mu duk susuk dale hati kamu, dale diri kamu, Tuhe tahu. وما تظهرونه لغيركم, dan bare yang kamu pezuhe akan dio akan bare, لغيركم, bagi lain pado kamu. Kamu pezuhe ko ore, royak ko, kawe wak gotu tak dek ko, kawe gi make buluk, tu gi make buluk, kelik tengah jale, beli bare. Bare apo? Oh, beli bare ของฝาก weh. Ha, dek. Mako kito royak ko ore, pezuhe ko ore, Tuhe tahu jugo. Hok mu susuk pun Tuhe tahu jugo. وسيجازيكم عنها. Lagi Tuhe akan balah kamu عنها, daripadonyo, daripado amale-amale kamu. Kamu jange duk wak sedak. Semuo amale baik ataupun amale jahat, semuo ini akan dibalaskan oleh Allah. والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا, mano? والآلهة التي يعبدها المشركون. Dan bermula Tuhe yang beribadat, yang บูชา, yang sembah akan dia oleh المشركون, oleh ore-ore syirik. Apo musyrikun? Ore yang bersyirik mereko itu ibadat Tuhe katik, ibadat pado berhalo katik. والآلهة التي يعبدها المشركون لا تخلق, tidak menjadilah ia, ia aliha. لا تخلق شيئا وإن صغر. Walaupun bendo kecik sekalipun daripado semut. Yo wak dak? Dak. Jarum putung, tokong wak dak? Dak. Daripado buah baga, pasir sebutir, berhalo wak dak? Walaupun bendo tu kecik sekalipun, yo dak wak. Sebab dio keno ถูกสร้างมา, keno wak oleh ore. Ha, ni makno لا تخلق شيئا وإن صغر, jikalau bendo tu kecik sekalipun. فهي, mako iyo, iyo aliha ni. Aliha ni مخلوقات, ialah segalo kejadian-kejadian صنعها, yang merekoh-rekoh, yang membuat akan dia, akan makhlukat ni, الكفار بأيديهم. Buatlah oleh ore kafir dengan tange-tange mereka. فكيف يعبدونها. Betapo pelik weh, beribadat pulo akan perkaro yang dio buat. Dio buat diri, dio semboh diri. Pelik dok? Pelik. Adopun Tuhe kito, dio buat kito. Buke kito buat dio. Patutlah kito nok semboh dio. يستحق للعبادة. Patut dan layak kito nok ibadat dio. Sebab apo? Tuhe jadi kito. Buke kito jadi dio. Ni kito buat dio, kito semboh dio kok mano? Cubo pikir ngan akal bodoh-bodoh eh. Kito wak yo, sebab kito wak talipon, kito keno semboh talipon. Keno dok? Bare duk wak kito, kito, kito wak yo. Pah kok mano kito keno semboh dio nyo? Adopun Allah Taala patut ke dok? يستحق للعبادة. Patut dan berhak kito yo. Patutnyo, yo wak kito, yo wi rezeki kito, yo wi nyawo. Pah cubo tanyo berhalo. Diri tak nyawo. Pah yo wi buleh nyawo kok ore? Yo buleh wi nyawo kepado ore kafir. Yo buleh wi nyawo kepado ore jadi. Dok. Ore hok jadi yo Tuhe wi nyawo. Pah yo diri. Ha, yo diri tak leh wi kok ore. Pah tu kito keno pikir. Tuhe wi belako kito ore cakap dulu. Kamu dikato wallahu a'lam. Kau bebas sikit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Buka ni sikit ya. Dah. Dia kata, ويخرج جوازا, dan haruslah dan keluar ia al-mu'takif. جوازا, ore panggil على سبيل الجواز, di atas harus. يخرج seolah أي من المسجد. Harus bagi al-mu'takif ia tubik daripado masjid di atas jale harus. Hak ni tak batal iktikaf. Kerano harus ni makno kato tak batal iktikaf dio. Harus keluar sat ni, keluar tu harus في اعتكاف متتابع, pado iktikaf yang berturut-turut supayo tanah. Ya نزل لله علي, sabit bagi Allah wajib atas aku, kalu anokku sat ni tu hinggo mek, ataupun ku berjaya beli rumoh ni, aku nok iktikaf seminggu baca dah. Ore panggil nazar tu. Ore panggil nazar berturut mano dah? Makno iktikaf berturut tu dengan bahaso dio tu nazar. لله علي, sabit bagi Allah wajib ke atas aku. لو كان لي, jikalau adolah bagi aku ni anok masalah. لو كان لي, jikalau ado bagi aku ni مال, ado harto, كثير yang banyok, ataupun bagi aku buleh gi wak haji masalah. Aku nok iktikafnyo ke, أعتكف شهرا ataupun أعتكف أسبوعا. Aku nok iktikaf seminggu berturut-turut. Kemudian keluar di atas jale harus pado iktikaf yang berturut-turut. لما استثناه, kerano barang yang mengistisnolah iyo akan dio, akan barang. Ha, buleh weh kato musannifnyo pado masalah iktikaf yang berturut-turut bagi bare yang telah mengistisnolah iyo musannif akan dio. Buleh musannif istisno tubik kato bendo ni kalu iyo iktikaf seminggu, ataupun iyo iktikaf 2 minggu, ataupun iyo iktikaf sebule. Makno tu ado perkaro yang mengistisno, yang mengkeluar, yang mensepok, yang musannif akan dio. Gapo? ما استثناه, bare yang menyepok harus bagi seore iktikaf pado iktikaf berturut-turut, harus dio nok keluar daripado masjid. من غرض دنيوي, dari kerano tujue yang bahaso dunio. Ha, kato musannif ni perkaro istisna. Perkaro yang buleh ore ni iktikaf tapi tak jadi batal iktikaf tubik pado masjid kerano gharad dunio. Mano? كلقاء أمر، كلقاء أمير, seperti tubik daripado masjid kerano dio sat ni tu nok berjupo dengan pemimpin, nok jupo dengan menteri, nok jupo dengan nayuk, nok jupo dengan อบต., ataupun nok jupo dengan นายอำเภอ, masalah tu. كلقاء أمير, seperti nok bertemu dengan rajo mudo. Amir ni rajo mudo lah, rajo tua masalah. Ha, yo duk dale sejik, pah yo jadi nayuk อบต., misalnyo masuk sejik, iktikaf seminggu. Yo nazar kalu kijo โครงการ jadi jayo, yo nok iktikaf sejik Ramadan tu seminggu. Akhir 10 akhir, nok iktikaf 10 hari. Ha, ataupun 7 hari. Kemudian duk iktikaf, iktikaf mari, ha, kuat tu masuk dio. Tu kato nok, Esok ni ado ประชุม di apo deh. Ataupun ado ประชุม di kawase tu lah, kawase kapung tu. Mako yo tubik daripado masjid. Kenapo? Kerano ghorok duniawi. Kerano ghorok peseng dunio. Mako jawab musannif, buleh ko tok leh? Jawab kato masalah ni diistisno akan dio kerano nok bertemu dengan amir. Sebab yo nayuk nok jupo ngan puan masalah. Ha, buleh dok? Buleh. Au ukhrawiyan, ataupun yo keluar tubik kerano hajat ukhrawi. Ha, dak apo? Yakni ghorok yang peseng akhirat. Mano? Kawudu'in, seperti yo tubik daripado sejik. Kerano apo? Kerano nok ambik wuduk. Kerano nok semaye tu nok baco Quran tok leh weh. Nok semaye tahiyatul masjid pun tok leh, nok semaye sunat tu sunat tok leh. Raso payoh, mako tubik daripado masjid kerano ghorok dunio ataupun ghorok akhirat. Gapo ghorok akhirat? Ambik air semaye. Ha, ni. Wa ghuslin masnunin, ataupun mandi yang disunat. Supo hari ni yo duk iktikaf tapi hari Jumaat. Mako sunat yo mandi sunat hari Jumaat, keno mandi luar sejik. Mako tubik kerano ghorok dunio ko ghorok akhirat? Ghorok akhirat. Jawab musannif kito, buleh ko tok leh? Ni ore panggil masalah istisnai. Wa iyadati maridin. Ha, ni ore panggil ghorok yang bahaso akhirat gak. Wa iyadati maridin, dan pulo menziarahi akan ore sakit. Ha, buleh jugo tubik gi kito tu, nah, pupu kito. Ataupun pok daro kito belanggar kereto di Cabe Tigo ni. Pah tu patoh kaki, dio motor masuk kito, kito duk sejik pun jawi. Pah tu nok gi tengok, nah, pok daro kito patoh kaki duk ICU tu. Ha, demo kato pok daro mu teruk, weh, belanggar Cabe Tigo Mahathir tu. Kito di kereto 10. Ha, wak gi hospital. Kito pun tubik gi hospital kan? Kerano nok gi ziarah pok daro kito. Buleh dok? Ni ore panggil buleh kerano ghorok peseng akhirat. Wa ta'ziyati musabin, ataupun kito nok takziah ore yang menipoi balo. Pehe dok? Musab, yakni ore yang dimusibah, yang ditipo balo. Misalnyo kito tu, kito nok gi takziah saing kito. Ha, hok ado tepi Nayu Bakok ni, rumoh tebaka di api. Habih seisi rumoh, tinggal kain selapung. Ha, tepi di boh, habih, tinggal kain selapung. Mako kito gi jupo nok takziah. Apo takziah? Nok menghibur akan hati saing kito hok keno musibah. Pehe dok tu takziah, yakni nok menghibur hati, nok mensegar hati, nok menseronok hati yo sikit, kito gi pun gi ngan bare lah. Ha, tung gapo, tung gapo ore panggil? Ha, ชูชีพ. Ataupun bare tu ado ke sadeng dengan mama ado lah sikit banyok. Kito pun gi duit 1,000 2 doh ke saing kito. Aku pun tok nok tulung banyok tapi nok wak takdir Allah ni. Pio-pio takdok nok weh, mak weh, bendo ni, tapi takdok Allah takdir. Kawe-kawe takdok nok, demo-demo takdok nok, tapi takdir tu, kau nok wak lah nok. Tapi tak apolah lah, mano tak apo kito pakat-pakat berdoa, ha ni ambik bare ni, awi duit. Nok segar hati dio. Buleh ko dok tubik pado sejik keno takziah musab, ore yang keno musibah, keno balo? Wa ziyadati qadimin min safarin. Dan tubik daripado sejik kerano nok ziarahi ore kedatengan, ore yang kelih, min safarin, daripado safe. Ha, tok batal ko. Ha, demo kato, ayoh mu kelik doh ke Mekoh. Ngan bilo dio sapa male ni? Ha, sapa male ni. Ha, tu Hat Yai. Pah tu belalah kawe tok gi Hat Yai tu jah dok sampai ayoh kelik sapa rumoh. Pagi esok pagi kito tubik lah sejik gi jupo ngan ayoh kito kerano kedatengan mari umrah. Gi ziarah dio. Nah, tok batal weh iktikaf. Wa yabtulu, dan batallah iyo, iyo al-i'tikafu at-tatabu', iktikaf yang berturut-turut. Kerano apo? Kerano masalahnyo dio nazar seminggu ko sebule. Batal iktikaf bi jima'in. Kelik rumoh ustaz ni tubik sejik, kelik sak ni tu nok temu ngan tino ustaz. Temu ngan tino sajo tak apo. Aku mano hari tu nyo naik arung masa ni hari. Tunggu tu sejik hari, nyo gi gomo. Gi gomo, dah pah gomo galo. Dah, dah. Batal ko dok iktikaf? Jawab kato tubik sejik kerano jingok isteri, setubuh isteri, hok ni batal. Ha, kato batal, wa idhistasnahu, dan jika mengistisnalah akan dio oleh musannif, walaupun diistisna masalah ni, Tapi terbatas lah. Jiko teristisno lah iyo, iyo iktikaf saat itu kito kato غاية في البطلان يبطل به, terbatas iyo iktikaf at-tatabu', akan dio akan jimuk. Makno tu membatal akan iktikaf ni oleh jimuk dah. Jiko mengistisno ataupun teristisno lah iyo al-iktikaf saat itu, akan dio akan jimuk dah. Makno kato ni batal, batal. Sekat tu dia kato, wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لذاتك العظيمة. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. Atau dia dah.